Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Mon gitar, mi sa shanté. In ti romans sé bien sérié. Avan dalon la débarké, alé zafèr lé anonsé. Ah, ti koné bien la mizik. Ti koné shant la mizik. Ou mèt dofé la ? Ah. Ou lès lo fé la, sa pran avèk la pay banane ? Oh, moin, mi pran pa. Pay banane. Allez, là, il faut alimenter. Bonsoir. Ay, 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 la tour tout gay fé, hein. Ouais, mé sé bonsoir demoun. Ah, ouais. Bon, coucou à toutes. Alors, nou di bienvenue dans Kanal Austral, bienvenue sur, Tout à fait, bienvenue dans Kanal Austral, la chaîne de cuisine, notre chaîne hebdomadaire du vendredi ou du samedi soir. Té, l'introduction de cette semaine, d'habitude, c'est moi qui fais dans mon loto en montant. Mais là, c'est où ? Faut changer un côté. Faut changer un petit peu. Bien sûr. Alors, kisa nou resoi aujourd'hui ? Ah, ce soir, mi sa resevoir Bann Dalon. Bann Dalon ? Bann Dalon. Ah. Bann Dalon, c'est un groupe de musique et zot i va konpoz pou nou aujourd'hui trois styles de chansons. Ah ouais, ça, c'est pour le côté artistique, et après, le côté culinaire. Tout à fait. Et le côté culinaire, marmay, ce soir, lé haute en couleur. Nou nora droit alors à un cari de poulet aux olives et aux petits lardons. Oui. Et ensuite, nou nora un rougail graton avec du gros piment. Ah, lé gayar, alor. Ah ben, il semble très, très savoureux, tout ça, hein. Mé avèk in ti truk, moin la pèr, sé ke vu l'èr fine arivé la, il faut que le coq la lé pa tro dir, hein. Ah non, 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 le coq la arivé, té fré. Li la poz sa konmsa, sé in coq bio. Oui, té fré parske té sort dan le frizidèr, pétèt, Non, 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 sé in coq bio. Ah, lé bio, la. Lé bio. D'accord, alors, ok. Oui. Ben, lé bon, alor. Ben, Certifié. nou retrouv dan in ti instan avèk tout bann la tab laba, On se retrouve dans un instant. pour pouvoir faire une présentation globale Tout à fait. de cette émission de cuisine de cette semaine. Voilà. Koman i apèl sa, cette émission-là ? Ah ben, l'émission avec Bann Dalon. Bann Dalon. Bann Dalon. Voilà. Ok, alor, ben, nou sava, alor ? Allez, nou sava. Li koné bien la mizik. Li koné shant la mizik. Oui. Ou la fine arivé, alor ? Bien sûr, ma fine arivé, nou lé fin pré, nou lé devan la tab. Et c'est ou la fé l'introduction aujourd'hui ? Tout à fait. Ah, d'accord. Alors, donc, aujourd'hui, pour une fois, Julie koné kosa nou sa manzé aujourd'hui. Ben, bien sûr, mi koné kosa nou sa manzé. Et d'ailleurs, tous les jours, mi koné kosa nou sa manzé. Ah oui, mais tous les jours, tout le monde i koné. Atann, madame la, koman i lé koté laba, i kash la tèt, i lé laba, la. Parske èl i di Julie i koné kosa nou sa manzé tous les jours. Ah non, mé banna i kouv amoin, banna lé malèz, zot i kouv amoin. Alors, dis-moi un petit coup, kisa nou néna aujourd'hui ? Oui. Alors, ce soir, nou lé avèk le groupe Bann Dalon. Hein, et Bann Dalon, zot lé pa tousèl, zot lé avèk lé dalon, mais aussi avec la famille. Et les dalonnes ? Et les dalonnes. Voilà, voilà. Parce que pas de discrimination. Tout à fait. Hein, d'accord. Dalon et dalonnes. Dalon et dalonnes, hein, voilà. Voilà. Alors, présente anou in ti kou, sé ki sa fé la cuisine ? Alors, bonsoir, monsieur le leader qui va faire la cuisine. Mi kroi li lé kashé quelque part par là. Ah, li lé kashé par isi. É ou la fine shanj shemiz. Ou la arivé avèk in gayar shemiz. Eh, lé pa normal sa, ke pou fé la rout, ou pran in gayar shemiz é apré, pou prézant aou devan tout demoun sa gard aou la, ou mèt out t-shirt, parske... Parske mi komans fé kuizine é... É fé pa kuizine avèk in zoli zafèr, in zoli linz. Avèk in zoli shemiz konm ma mèt si moin. Bon, ba, ma pa fé in matin laba. Oui. Apré, ou koné, konmsa, rant dan le boi, la kuizine konmsa, la. Ouais, ouais. Mèm konm kréol, sa i sali pa in zoli shemiz. Konm kréol, voilà, voilà. Hein ? É i uz pa, hein ? Voilà, i uz pa. Parske mi koné, dan tan lontan la, in kréol, kan li té ashté in sofa la. Koné in sofa ? In sofa lontan. Pandan 10 an, té tir pa plastik dési. Bah oui, zistoman. Ankor la. Li té iz pa sa. Oui. Koko i ri laba. Koko, ou té koné ou sa ? Non ? Oui, ah, oui. Osi, la fé sa ? Moin la antandi dir, oui. Ouais. Eh, ou la déza vi in malbar ashté in kamion ? Ashté in kamion, in loto, hein ? Ébin, pandan 5 an, plastik i rès si loto. Ah oui. Mé pa dakor avèk ou la. Ankor malbar, non ? Bin, pétèt pa malbar, mé pétèt pa osi lézot nasion La Rényon, mé pa dakor avèk ou, ninport koi. Mé kisa, kan i ashté in kamion. Mé na rien kan mèm, pétèt i fé sa. Mé ashté in loto. Ah, li lès lo plastik dési. Ah non, mé pa dakor avèk ou. Li lès lo plastik dési. Ah non, té. É zot lé pa dakor ? Dan lo tan lontan, pétèt. Koméla, non. Koméla, fini sa. Koméla, néna lo plastik tout suit. Ah oui, la évolié. Lé bon, alor. Ok. Bon, nou sa fé la kuizine, hein. Nou sa fé la kuizine, hein. Alor, kosa ou néna kom kuizinié zordi ? Bon, amoin, mi sa fé in kok o lardon o zoliv. In kok o lardon o zoliv, hein. Zoliv, oui. Lé bon. É ou sera asisté de ki ? Bin, avèk lo group Bandalon é Kanal Austral, é Jean-Claude Windin, é avèk tout la fimé. Julie, Coco, voilà. François. É Jean-Claude, nou la, nou lé kontan ke nou ariv shé ou. Bon, bin, nou sa fé la kuizine. É se soir, ou va gouté in kou nout kari kok lardon o zoliv. Lé bon, la. Voilà. É kisa sa, mésyé, a koté ou la ? Ah, mé sa, sé, moin, sé lèd de kuizinié. Ah bon ? Hein ? Ah, li lé shèf, amoin, ladzoin, dizon. Non, mé an kuizine, i apèl sa in komi. In komi, alor ? Ah, bin, mi koné pa, hein. Alor, fo fé atansion parske défoi, kan i pronons vit, i fé komik. Komik. Ah, bin, an gro, lé in pé lé dé osi, parske nou yèm fé ri osi an mèm tan. Dakor, alor. Mé, par kont, la, mi sa di, moin, si son manzé pa bon, li sann pa in pié, li rès isi, hein. Mé son manzé, ou koné ou ? Hein ? Non ? Nou fine gouté, mé lo fé ke la, an déplasman, pa parèy. Kan an déplasman, konmsa, pa parèy, alor. Ouais. Non, ouais, non, mé li kontinié, nou, é a koté ou osi, nou néna kèlkin ke nou koné bien, parske li shant osi, li, non ? Bah oui, li shant, shantèr, otèr, shantèr, ouais, shantèr du group Bandalon. Bandalon, ouais. Hein ? É dopi konbien d'tan ou shant konmsa, ou ? Sa fé 3 an, la. 3 an solman ? Oui, avan, té shant déza, mé la, na 3 an avèk lo group. Ou shant vréman dopi 3 an, dan lo group Bandalon. Oui, voilà. Lé bon. Talèr nou va oir in ti pé. Lé bon ? Hein ? Hein, lé bon. Coco, ou sa oir in ti kou banna. Oui, sa va, koi. Alor, ou lé sir ke koméla, i anlèv pi plastik, i anlèv plastik koméla. Ah oui, sir ke ou ashté in loto, i anlèv plastik. Oui, i anlèv. Ou ashté in sofa, i anlèv plastik. I anlèv osi. Hein ? François, néna in afèr pou dir la ? Lé pa vré. Dakor. Parske sé lo vandèr ki tir, koméla. Ah bon ? Pou pi demoun gingn la ont dan shomin. Ah, voilà. Dakor, alor, lé bon la. Pétèt la, voilà, lo modèl ékspozé, non ? Pétèt, ah, ouais. Ah, dakor. Alor, ah, ou sé ki ? Moin, sé lo volay. Hein ? Mi prépar lo volay. Ouais, ah, ou sé prépar lo volay. Sé fé la kuizine. Ouais. Moin, mi prépar lo volay, épi lé zoignon. Lé bon. Lé zépis. É lé zépis, tomat, hein ? Zépis, zoignon. Dakor. Lé bon, alor, ou pa ni tousèl ankor, parske nou voi demoun té la, lé o koulèr rouz, hein, an rouz, an zone, hein ? Ouais. An noir, hein ? Oui, voilà. Ah, ou, koman i apèl li ? Jeanne Mas, non ? An rouz é noir, sa, non ? Plus. Bulls, lé Bulls, alé lé Bulls. Alé lé Bulls. Voilà. Oui. Bulls, lé Bulls. Dakor. Mi koné pa, moin. Sé lékip de basket, sa, non ? Oui. Ah, dakor. Mé moin, mi préfèr plis lo foot. Ah bon ? É bin, i fo savoir, hein. Eh, voilà. Di amoin, manzé osi, non ? Konm moin, non ? In ti pé, ouais. In ti pé osi, ouais, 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 ouais. Ouais. É a koté ou, néna in gitaris ke mi koné, oui, néna in shantèz osi ke mi koné, é nou va oir ali talèr, nou va oir aou aswar shanté pou nou. Bien sûr. Lé bon, hein ? Aou sa larg anou in ti shansonèt osi aswar, lé bon ? Lé bon, pa de problèm. Lé bon, alor. Ok, é la kuizine, ou fé in pé ? Makaroni. Li di sa, koman makaroni koméla ? Oui. É lé pat, sé la vi, hein. Ah, dakor. Zot i di amoin, arèt koz si zistoir lontan, demoun té anlèv plastik, i anlèv pa plastik si sofa la, é la, zot i parl makaroni. Bin oui, bin oui. Lé bon, alor. Fasil a kuiziné. Lé bon. Apré, nou néna in madam isi, hein, é madam la, nou koné ali, parske, ah oui, mèm lorkès. Ah non, va di amoin, mésyé mon mari. Mésyé out mari, lot koté laba. Hein ? Sé linn di kano shomin. Pa tout sa, li sava. I fo alé avèk. Non, parske talèr la, kan la arivé, la di konmsa ke si ou té pa la, ou té trouv pa shomin. Voilà, voilà. Ou néna in GPS dan la tèt. Non, lavé la kart, solman li la pa gingn li, mi di, hein, lé la mèm mèm sa, mi di, ah, ou lé la mèm mèm. La arèt zis koté out portay. Ma di aou in afèr. Ma di aou in afèr. Ou la zistoir la kart la, sa la fé batay dé koup é dé koup é dé koup dopi dé zané é dé zané é dé zané. É kan GPS la arivé, lo ti madam té i koz ankor, la fé batay ankor dé koup é dé koup é dé koup pandan dé zané. Mé lo ti bonom de... Eh, mé ou koné kan i batay la zourné la, lo soir lé méyèr dan li. Ah. Julie, kisa lé a koté ou laba ? Alors là, nous avons notre chère Sarah. Sarah, viens, goûter. Sarah, Sarah. Sarah Fontaine. Oui, Sarah Fontaine. Sarah Fontaine. Ah, d'accord. Sarah, fé in ti koukou mésyé Fontaine. Ah. Mésyé papa, déza. Oui, bah oui. Mésyé papa. Jean-Claude. Jean-Claude Fontaine. Ben oui. Voilà, hein. Et puis Sarah chante, hein. Oui. Tout à fait. Avec la sortie d'un premier album qui s'appelle Mèt ansanm. Mèt ansanm, ke nou la vu sur la télé, ke nou voi ankor sur la télé. Et puis après, beaucoup de projets que nous verra après tout à l'heure dans l'émission de cuisine. Parce qu'ici, i cuisine pas seulement, i koz de musique, i koz de tout ici, hein. Ou la vu sa, hein ? Julie, nou sava, lé bon ? Ah ben, bien, Sarah, tout le monde, les dalons, les dalonnes, on y va ? Bah oui. Ah, mé bon, alé, nou sava alor. Parske banna laba la fine komans koup de boi pou mèt dan le fé é tout. Hein ? Ben, lé parti alor. Hein ? Alé, alon, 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 alon. Eh, i pèrd pa le tan, dèk i ariv, i komans koup le, eh, i pèrd pa le tan, dèk i ariv, i komans koup le kok konmsa. Kok la, kan ou koup konmsa, ou koné tout de suite si lé dir oubien lé tann. Mé sa la, sé in kok rouz. Donk, lé dir. Sa pa kol espès, ouais, atann, sa va, Julie, moin, alor. Eh, Jean-Claude, i lès osi le plastik la dsi ? I vé dir, ah, ou komans pa, ouais. Ah, bon, la, sa lé pa parèy, sofa, pandan 5 an, 4 an, i na pa plastik dsi. Non, mé kok i manz, pa parèy, hein. Ah ben non, bon, ou pé lès le plastik osi. Non, mé an tou ka, se soir, ou manz pa bonèr, la, parske i paré kok la lé dir. Ah, ninport koi, sé kok bio, la di, hein. Ouais, kok bio lé dir, hein. Donk, kan kok lé dir konmsa, konbien d'zèr de kuison i fo apépré, la ? 2 zèr. 2 zèr ? 2 zèr tro tar. 2 zèr tro tar ? Non, sé pa dir sa, sa kok rouz. Non, mé anou, konm abitié, manz bonèr, nou, hein. Nou, kan nou dor 8 èr, fine dormi, 8 èr, hein. Mé parèy kok, la. Parèy poul. Hein ? 6 èr a 8 èr. Bon, ça se coupe bien, en tout cas. Ah, ouais, ouais, ouais. Donc, ça va, ça va. É néna in fason pou koupé, pou dézartikilé. Voilà. Omoin, konmsa, le zo i kas pa, i koup pa, i éklit pa. Voilà. Voilà, hein. Donk, é ou, kan ou kuizine, ou na le koupèr ? Ah, moin na mon koupèr. Koupèr, mé li vé pa fé kui. Li vé pa fé kui ? Li vé pa. Li vé amoin, hein, mé li vé pa. Ah, li fé kui. Li osi, sé moin, li. Voilà. Ouais. Moin, mi sèrv aou, é ou, oui, oui. Atann, hein, shakinn son rol, kan mèm. Sa va, néna le fé la, non ? Ah oui. Sa va, sa va. La, apré, la fébli in pé. Bon, sa va. É ou la komans avèk zépis, alor ? Ben oui, du moman mi koupra pa mon doi, déza bien. Ben oui, i fodré. Non, fodré pa. Du moman i fodré mi koup mon doi. É kouto, le sèl kouto i koup pa isi, ou la pran. Ah ben, lésansièl, sé sa, alor. Ah. Li koup zépis, mé li koup pa la viann. Voilà. Hein ? Bah, é dan le kok la, sa mèt koi ? Sa mèt zoignon, sa mèt lay, mi voi la. Hein ? É apré, lé zépis abitièl, non ? Bah oui, mé pa safran. Ouais. É la, kékshoz ke nou la pa vu, lété laba, la, sé le lardon é lé zoliv, hein, an mèm tan, hein. Kok o lardon é o zoliv, hein. É sa, sé in afèr ke ou manz souvan, sa ? Ah non, sa rarman, promié foi mi voi sa, moin. Ah, promié foi ou voi sa, alor. É la di, dan la kuizine, normalman, sé konm in tablo, sa. Tou lé zour ou pin, tou lé zour ou zafèr, donk la kuizine lé parèy. Tou lé zour ou razout in toush an kuizine. Ah, bon, voilà. Donk, i fo pa dir lé pa bon. Dakor. Tout lé bon. Julie, paré ke la kuizine lé konm in tablo. C'est-à-dire ? C'est-à-dire que tous les jours, on rajoute, on rajoute. On rajoute, on rajoute. Ouais. Néna in shoz i fo pa mèt dan la kuizine. Dis-moi tout. Sé du vèrni. Ah ben. Parske kan ou fé in fot vèrnisaz, ou pé pi retoush out tablo. Ah oui, c'est vrai. Sé pou sa i toush pa le tablo. Ou sinon aussi, sur certains tableaux, notamment Salvador Dali, kosa ma pou dir, sur certains tableaux, ben, on utilise aussi l'huile et les œufs, blancs d'œufs, pour pouvoir justement apporter de la brillance et figer le tableau. Parske lé pint la, hein, ou koné, lé pint néna in problèm. Oui, néna in problèm. C'est-à-dire kan li pint la, Botticelli, par exemple, hein, Vénus, oui, la naissance de Vénus. Li koné pa kan sa arété. Fo arété. Kan sa arété. É li retoush, li retoush, li retoush. Exactement, sachant que si li na sa muse et que ben, tous les jours, li voi sèt muse devan li, donk li gingn un effet d'inspiration. Donc oui, en effet, hein, ça se termine jamais. Gard madam la, koman i ri laba, la. Sé domin le muse la fine gingn la tort. Ma fille, en général, les muses, la, zot lé délikat. Donc, ce qui veut dire que le peintre, lui, à force de peindre, de peindre, de peindre, il est un éternel insatisfait, en fait, hein. Tout à fait. Donc, tous les jours, il essaye de peindre, et donc, le vernissage, tout comme un sculpteur, stoppe sa progression. Je suis d'accord avec toi. Sé konm le volay, kan lé kui, lé kui. I fé pi kui. Parske nou sava, néna tro, hein. Ah, le cuisinier, li di, eh, c'est bon pour ça même, et puis voilà, hein, on y va. Ah, bon, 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 bon. Néna in sèl bio, zot la ? Koman i di, bio, bio ? Bio. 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 Ah, dakor. Bio, néna in, na di mèrsi, mésyé Dieudonné, hein, la donn anou le bio, pi néna in ot koté laba. Apré, la, sa lé fini. Ouais, konmsa, kan li fini la viann, apré, mi pran le lardon, mi koup ali. Dakor. É ou fé revnir ali avan ? Hein ? Ou fé revnir ali avan ? Non, i fé... Oubien ou fé frit ali in ti pé ? Ah, hein. Non, la, fé bouyi ali avan. Fé bouyi ali. Mé par kont, le kok la, kan i fé la, hein, fo Ou kok la viann la, fo lé roz. Donk, fo bien roz, bien roz, dan luil, bien dan luil. Apré, la, kan ou larg tout dedan, la, voilà. Lardon, lé pa oblizé, hein. Lardon, kan ou fé kui bien konm i fo dan le bouyar. Apré, ou mèt ali dégouté. Dan pasoir. Ou lès dégouté. Le tan le kok i rouzi dan mon marmit la. Ouais. Mon zoignon fine asé tout. Mi larg mon zoignon, mi larg mon lay, zépis, é le tin, tousa, tout zafèr. Hein ? Ali i vien apré. Bin, lé bon, la. Ok, alor. Lé bon, la. Mé nou suiv sa dan in instan, alor. Lé bon. Lé bon. É, kok la, i avans bien, hein ? Ah, ou déstabiliz pa li, hein ? Ouais, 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 mi voi sa, mi voi sa, mé atansion, koup min. É, pa mal, sa. La, si ou koz avèk li la, mon Dieu. Ah, ou va déstabiliz ali, mèm sa plis la, la. Sé in ti pé la, lé bon. Voilà. Dakor, alor. Pour la pharmacie, ah oui, sé vré, sinon, èske é la tèt, ou mèt dedan ? Non, mé tiens sa. Ou tiens koi ? Ou tiens la bèk ? La bèk, sa, mi koné pa si mèt. Eh, la krèt, i manz. I manz sa ? I manz sa ? Eh, mèt ali, la. Mèt ali, ouais. Ouais, ali, la. Solman, moin, mi manz pa la tèt, moin. Ah, mé non, forséman, kèlkin i manz la tèt, hein ? Tiens la bèk. Tiens la bèk. Sé bon. Mé la, sa osi, la. Sé bon. La, sa fé revenir ali. Ah, sa fé revenir ali. Ouais. Souf in ti pé dsou, konm i di. Souf in pé dsou, alor. Bin, la vann, sé lé promié vann, non ? Par kont, koup ali, bien pa. Ah ouais, pa bon, hein, pa bon, i fo koup ali. Koup ali, parske sinon, tout la sanm. Bin. Sa donn sa zanimo. Sa donn sa zanimo ? Koman sa donn zanimo ? Donn lay zanimo ? Bin oui. Parske zanimo i vé pa dansé. La po. Ou koné, parske kan, bon, lontan, bann madam té vé pa dansé, la, hein. Oui. Té donn azot lay pou plisé. Eh bin, ékout, hein, si lé dam i vé koup in pé lay, bin, lès azot koup lay, oté. Sé bon, bin, donn anou zanimo, la. Alé. Voilà. Konfèti. Joyeux Noël. Ah, oula. Lé bon, alor. Alé. Lé bon, alé. Lé bon, alé. Eh ben, Julie, avèk sa, lé... Eh ben, mé avèk Sarah. Ah. Sarah, notre chanteuse du jour. Chanteuse du jour ou du soir, oui, parske la, sé le soir, hein. Oui. Hein, hein. Alors, ben, Sarah, ben, bonsoir, hein. Bonsoir. Eh ben, tout simplement, Sarah, ben, si ou té ésplik amoin in ti pé out parkour, hein, mizikal, istoir ke, ben, nou retrouv anou in ti pé le pourquoi du comment ou shant zordi. Ben, du coup, moin, mi shant dopi ke mi lé o kolèz, an fèt. Navé in profésèr ke, zistoman, lavé romark amoin, lavé invit amoin a shant dan in koral. Dakor. Du coup, ben, ma parti shanté, la komans konmsa. Apré, ma suivi dé kour. Ouais. Donk, notaman avèk Clarisse Técher. Donk, pandan kèlk zané. Épi apré, la parti konmsa, ma komansé a fèr dé ti sèn é tou. É ma kontinié osi dé kour de shan, donk avèk dé kour de shan avèk Chantal Zimilia é Mallory Legros osi. Dakor. Donk, é du coup, ben voilà, la kontinié konmsa. Ma la rantré dan dé group, notaman in group de rock ? Oui. Non, parske ma konpri, ou té èm le rock kan ou té jenn. Alor, di amoin, kèl group de rock ou té suiv in pé ? Ben, an fèt, sé in group de pop rock ki fé dé repriz. Ah. Genre Scorpions, Queen é tousa, Tina Turner. É genre Tokio Hotel, tousa, èske té in pé de out zénérasion osi, sa ? Non, té pli zané 80, mi shant. Ah, dakor. Ben, ékout, ben, sé top. É apré, bon, ben, kèl repriz èske ou la fé ankor, ke lé pop rock, mé ke lé koni in pé de tout le monde, koi ? Tina Turner osi, ke mi èm bien shanté, voilà. É apré, voilà, ben, tout ce qui est Queen, É ou lavé di Europe osi. Scorpions, Europe, ouais. Ouais, voilà. Dakor, donk dé zartis osi éropéin, hein ? Hein ? Voilà. Voilà. É du coup, zordi, apré sorti, apré, donk, lorsk ou la sorti zistoman de sèt influans pop rock, ou la tourn aou vèr in influans in pé pli séga, maloya. Bah, du coup, sé ke osi, ma la u lokazion de shanté dan in ot group, nou té in trio. Dakor. Nou reprené osi dé shanson séga, maloya, in ti pé variété osi. Oui. É donk, du coup, bah, dopi 2 zan, ma rankontré Lilian Praya, dakor, ke zistoman la propoz amoin de pozé la voi sur sé shanson. Nou la travay ansanm. Dakor. É bon, la mi du tan a mèt an plas le projé, mé le projé la fini par aboutir é donk la sorti sèt album, donk Mèt Ansanm. Mèt Ansanm. Dakor. É sa, sé out promié album ? Oui, sé mon promié album. É nou pé dayèr déza ékout de bann tit ki pas défoi sur Réunion Première, sur d'ot radio lokal, hein, ki pas asé frékaman. Oui. Voilà. É an zénéral, mi èm bien lé mizik dous, dé mizik in pé kadansé, dansant, et cetera. Oui, mé voilà. In pé de tout, hein. Mé moin, sé in kaloubadia. Ben, ma fiy, ben, sé sa lé formidab. É zistoman, talèr, nou nora lokazion d'ékout aèl, hein. É nou va voir, ben, zistoman, ke lé varié, ke lé pa mal ditou, tousa. Hein ? Ben oui. É alor, ben, sinon, sé koi bann projé, mi vé dir, ben la, hein, dan l'immédiat, dan pa tro lontan, koi. Ben, dans l'immédiat, c'est de pouvoir promouvoir l'album, de pouvoir faire quelques scènes, justement, de mettre tout ça en avant. Voilà. Dans le projet, des projets immédiats. D'accord. Ben la, kom nou lé osi dan la kuizine, hein, mi té vé savoir, èske ou yèm bien kuiziné é kosa ou yèm manzé, hein, tout simplement. Ben, moin, mi yèm bien kuiziné, mi yèm in pé tout, hein, mé apré, mi kuizine pa bokou non pli, ma pa tro le tan, mi koi tout le tan, sé vré ke, voilà. Mé sinon, mi yèm bien bann kari momon. Kari momon. Ah, sa. Alor, sé koi momon i fé bien kui ? Ben, li yèm bien fé kui, ben, tout ce qui est, par exemple, côtelette, rôti bœuf pommetèr. Ah, lé super bon. Bon, bèf, mi konétra pa, ah oui, mé sa, é rôti por, moin, mi yèm bien rôti por, ah oui. Non, ah oui, sé kari momon, sé le méyèr. Kari momon, sé le méyèr. É kan, par égzanp, le week-end, ou lé pozé, ou na du tan, èske ou yèm fé kékshoz ? Mi koné ke ou kuizine pa tro, mé èske i ariv aou de tanté dé zékspérians konmsa, kulinèr, hein ? Oui, ben, in foi, ma fé in paella, té pa mové. Ah, donk la paella. Ma fé in paella, té pa mové. Bon, ben, in zour, nou va tèst out paella. Ben voilà, sé sa. Bon. Eh, mi vé pa inisié amoin dan zot zafèr, hein. Oui. Mé ou koné ke Sarah, la, hein, in ti morso i apèl Mon Trézor. Oui. Hein ? Mon Trézor. Si nou sa ékout sa tout de suit. Ok, alé, alé, alon ékout sa tout de suit, lot koté laba, hein. Lé bon, lot koté laba. Alon ékout Mon Trézor. É di amoin, ou koné laba ousa i lé ? Laba. Mont out doi la. Laba. Alé, lé parti alor, lé parti. Alé, nou sava. Kom kaskad Sint-Roz, ou sra mon touzour, mon amandoz. Avèk ou mi voi la vi an roz. Ou lé mon bonèr, mon kèr, ma roz. Vréman mi yèm aou, ou rann amoin pli for. Vréman mi yèm aou, mon kèr i vé ankor. Vréman mi yèm aou, ou lé kom in trézor. Vréman mi yèm aou. Vréman mi yèm aou, ou rann amoin pli for. Vréman mi yèm aou, mon kèr i vé ankor. Vréman mi yèm aou, ou lé kom in trézor. Vréman mi yèm aou. Parèy solèy dési la mèr, kom li na fé le tour la tèr. Na voyazé, na voi pli klèr. Nou sra éré, nou sra kom lèr. Na marsh touzour min dan la min. Ansanm na shant le mèm refrin. Lamour sera nout landmin. Koman la ariv aou sèt idé de shanté Mon Trézor la, hein ? Ben, Mon Trézor, sé Lilian, hein, Lilian Praya ke la propoz amoin de fèr la shanson. Ouais. J'ai trouvé ça très joli. C'est une de mes préférées, hein, sur l'album. C'est très beau. C'est un petit maloya romance. Ou lé dan la romans, ou la. Voilà. Oula, ou lé dan le rèv. C'est ça. Ben oui, hein. Donc, du coup, c'est un morceau très, très, très joli. Et la rythmique derrière, i plé amoin bokou. D'accord. Et donc, c'est un de vos morceaux préférés. Oui, voilà. Et sur l'album, mi kroi ke na sink morso, hein. Voilà, donc cinq morceaux à découvrir parce que lé pa mal du tout quand même, hein. Mi tien à préciser. Merci. Ou pé fé anou in ti live de une de vos chansons préférées, soit de l'album ou autre. On peut reprendre le refrain de Mon Trésor. Allez, vas-y. Hein, un petit coup en a cappella tout de suite comme ça. Vréman mi yèm aou, ou rann amoin pli for. Vréman mi yèm aou, mon kèr i vé ankor. Vréman mi yèm aou, ou lé kom in trézor. Vréman mi yèm aou. Ah, lé gayar sa, hein ? Lé gayar sa, Julie, hein ? Ah, formidable. Ah, d'accord, hein. Le premier titre de son album, vous connaissez quoi ? Le premier titre de ton album ? I bouz. I bouz. Ka dansé. Oui. Ah là là. Danse, danse séga. Sé koi, atann, ma vit, le tit, sété Danse Séga ? Danse Séga. Oui. Danse Séga. Danse Séga. Ben, on va suivre alors, hein. Hein ? Oui, oui, mé dans séga, tout à fait. Dans séga, dans séga, hein. Dakor, alor. É Julie, ou koné koi ? Oui. Ma la trouv in gitar lot koté laba. Alé, bin, alon fé lo dans séga, alor. Hein ? É la, nou sa fé lo dans séga, ou va mont anou in pé koman i dans séga, hein. Nou va mèt ansanm. Voilà, nou va mèt ansanm lo tit de out album, hein. Sé sa, égzaktoman. Bon, mé sa va, nou trap lo gitar lot koté laba, épi apré, nou fé tout suit lo morso, nou dé ou ? Ok. Dans séga, lé bon ? Lé bon. Julie, avèk plézir. Avèk la kaméra. La momon dans dèrièr la kaméra. Dans dèrièr la kaméra. Lé bon, alor. Sé sa. É nou kit la dsi, alor ? Lé bon ? Lé bon. Alé, nou retourn fé la kuizine laba, nou, hein. Alé. Parske, bien antandi, i fo manzé. Ou koné lo problèm de manzé, sé ke fo manzé lo matin, fo manzé lo midi, fo manzé lo soir. Oui. Lo sèl kas-tèt de tout lé pèrsone su sèt tèr la, sé sa. Kosa sa fo manzé aswar. Ouais. Kosa sa fo manzé aswar. Alé, alon zoué la mizik, alor. Alon. Ok, lé bon. Alé, alé, sa va, alor. Alé. La, mi vid la soupap, la. Ok, parti. Tou lé zour, kan nou rouv lé zié, nou la pou rod in souf, in ti pé la libèrté. In not manièr pas la zourné, in not mizik dési radio pou ékouté. Koté nou déba, nou antann i zoué. Mizisien, lo son lé la, i rès zis pou dansé. Èk lo voizin, alon avansé. Pas in bon soiré, alon défoulé. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. I fo zordi ke nou viv in pé. Lo tan i kour tro vit é tout la pou shanzé. Mé nout deviz, li lé konm li lé. Anbians pil ékrazé, fami, imanité. Alon bouz in pé avan nou viéyi. Alon fé anou plézir, la mizik lé zoli. Lès anou porté, alon amizé. Nou lé la pou zot dansé. Alon défoulé. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. Dans séga, dans séga, dans séga, vien dans séga, dans séga, dans séga la. Kosa la arivé ? Non, fo dir, dousman, dousman, i avans, dousman, dousman, i avans. Lo lardon. Lardon. Sé pa lardon, sa, koman i apèl sa ? Lardon. Boukané, non ? Sé pa in morso boukané. Lé in resanblans, in. Bin, koné. Kèl diférans ant in lardon é in boukané ? In diférans ant lardon, boukané, pou moin, kan la di lardon, la rès lo non lardon. Kan i di boukané, i rès lo non boukané. Non, mé mi pans i doi èt in parti lo kor, pa parèy, non ? Pa mèm plas, non ? La fo domann pétèt madam. Ah, ou pou koupé la. É i apèl aou madam, ou apèl mon chéri, ou ? Bah oui. Oh. Eh, na 20 an de mariaz, mi pé apèl ali mon chéri, in. Eh, i parl aou, eh, lé bon, sa. Sa sé dé lardon, alor. Voilà, dé lardon. Dé lardon. É li lé boukané, fimé, li lé koman, li ? Salé ? Normalman. Li lé fimé, salé, boukané. Tout sa la avèk ? Bin, la fason li vann grann sirfas la. In. Bin, moin, mi di pétèt li lé o salé, soi o fimé. Mé mi pans ke li lé... Gout in ti bout pou moin. Mi pans ke li lé salé, maséré. Li lé maséré ? Fo fé frit avan, apré i gout. Manz pa la viann kri konmsa. É ou lé o zoignon ankor, ou ? Bin oui, talèr, oui, apré. Dopi talèr o zoignon. Moin la fé tomat, piman, lay, zoignon. Zoignon, é la, mi fine ariv avèk lardon. Piman é tomat. Lay osi. Ah oui. É la, mi fine ariv o lardon. Bin, lé bon, alor. Rapid, in, bon. Ok. Mé an mèm tan, lé bon, parske kan li va komans son ji, li ramoli, li aptisi apré. Ou voi ? Ouais, bin, mé la, par kont, la, lo fé pou sa la, la, avan dolo la i bouyi. Ay, bin. In, la, ou la mèt in marmit dolo a koté, sé poukoi sa ? Sa pou lardon, sa, mé... Ah, pou lardon. Mé oui, mé... Bon. É lot koté osi, ou la mèt in lot marmit ? Sa, sé pou graton. Ah, sa fé lo graton lot koté an similtané, alor. Ah oui, konmsa, i may pa, hein. I may pa, alor. Ah oui, apré, kan i lans tout lé bon, lans avèk. É la, ou la di amoin, lo sekré de kari la, sé ke fo lo kok, li rovien, anfin, li rovien, li lé bien frit. Bien frit. Bien frit. Ou la mèt in pé de luil dedan, non ? Mèt pa de luil, moin. Sé son luil ali mèm, alor ? Ali mèm, son luil mèm, i fé sa. Son luil mèm i fé sa, alor ? Ba. Ah, dakor. Fo lès ali bien fé son ji. Ouais. Apré, li fé son ji, la. Li rann son ji. É ladan, la, hein, kan ou la mèt ali la, ou la asézone in ti pé oubien pa, rien ditou ? Non, pa rien ditou. Rien ditou. Avèk zépis. Hein, non, poukoi asézone rien, la ? Non, poukoi la ? Néna in ti truk la mèt dedan. Hein ? Ti sekré la mèt dedan. Voilà, nou komans mèt in ti pé de poiv avan. Ah la. Ah, ou la mèt in ti pé de poiv dedan, alor, hein ? Lé bon, alor. É ou razout de luil, ou la, la, dan out marmit ? La, nou prépar luil pou fé lo graton. Mé graton, nou néna déza dan luil, té déza dan luil, ou va romèt dan luil, alor ? Bin, romèt in ti pé dan luil. Ou va romèt in ti pé dan luil. Bin, pou nou vréy in pé, bin. Hein ? Non, atann, sa la, hein ? Ah, sa bann kasté lé kui, sa, la. Hein ? Oté. Non, mé sa gran boi, sa. Sa gran boi, sa, alor. Gran boi, néna kasé lé kui. Mé lo boi lé gran. Lo boi lé gran ? Ah oui, ah, voilà, voilà. Hein ? Ah, ou di, ou lé pa tro gran, moin. Bon, mi lès azot fé kui lo, anfin, fé kui, fé rovnir lo kok, alor, hein. Rienk avèk in ti pé de poiv, mé pa de sèl ditou, hein. Pa de sèl, hein. Pou linstan, pa de sèl, la. Pou linstan, pa de sèl, hein. Mé bon. Sa, sé pa boi létshi, sa, sé boi longani. Longani ? Bin, létshi, la pa tro, la. Hein, mé boi, néna in pié longani, dan lo fon laba, ma koupé. É donk, du kou, la gingn in pé de boi. Oui, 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 oui. Mé flanm kan mèm. Flanm, bin. Hein, de boi, sé de boi, hein. Ah ouais, bien, bien. Apré, kan nou la lo gou, la, kan nou la gout lo kari, nou, voici. Voilà, voilà. Sa, sé la, ou la razout lé zoignon dedan. De fé for, hein. Ah ouais. Kosa néna dan lo pilon la ? Oubien dan lo kalou, mi koné pa, moin, hein. Kosa la ariv aou ? Ouais, akoz èl la di pilon kalou, èl la ri. Kosa ? Tout lé zémision, oui, i pas ali. Lakèl lo pilon, lakèl lo kalou ? Non, mé parske, mé la anvi de savoir. Mé non, mé on diré ke ninport ki i di kalou, pilon, di moman ki pil dedan. La donn lésplikasion, la. Donn lésplikasion, alor. Voilà, alé. Ou alor, hein, sé koi lo pilon, sé koi lo kalou ? Lo pilon, sé sa. Sa lo kalou. Voilà. Sa lo kalou. Voilà. Bin voilà, nou la trouv in moun i koné. Parske lo kalou, i pil lo pilon. Kalou lé la. Eh, kalou, lé kalou, kalou lé la. Kalou, kisa lé ? Voilà, kalou la, kuizinié kalou. Kuizinié i apèl kalou ? Oui, kalou. An fin de kont, la. Ou oi, lo ti non, na lontan sa. Dopi lékol. Hein. Voilà, kri amoin kalou, mé lo kalou la, parske toultan té yèm kraz pilon la, moin. Hein. Bin, té yèm fé kui manzé. Ouais. Banna di, té, bin ouais, kalou vréman. Bin, la rès koman. Donk, apèl aou kalou, alor. Mé mon non, sé Jean-Yves, solman. Hein, oui, non, mé lé bon, nou koné. Bin. Hein, mé fo pa banna i tronp lo kalou laba avèk amoin. Ah bon, non. Lé pa parèy, hein. Ah, ou lé kalou. Ouais. Eh, kan i di Gérard lé kalou, la, kosa i vé dir sa ? Ah, Gérard, lé kalou. La, Gérard lé bon. Bin, Gérard lé bon. Donk, lo kalou lé bon, alor. Ba oui, mé si Gérard i kri o kalou. Hein. Na pa bezoin amoin. Ah. Ba, la, mé donk, kalou. Mé kisa lé Gérard la, anwo, anba la, kisa Gérard la ? Ou koné pa ? Gard se silans la, té, konm kan sé li i pran son min, sé pa, gard sa. Oubien joker. Oubien joker, lé bon. Pran in valé. Lé bon. La, lo zoignon, i vien bien, hein ? Ba, la, rouj, oui. Ah oui. La, sa razout zépis dedan ? Ba, sa razout zépis, sa razout lay. Ou sa kraz lay pou li ? Non, non, ma tronpé. Ou la tronpé ? Ouais. Hein. Sa, la. Hein. Mé mi avien kan ou la fine tronpé, alor ? Hein ? Parske la, ou la mèt koi, la, lay de... Lay, ma mèt lay, sèl. Ah. É zinzanm. Zinzanm. Ouais. É pou lo rougay gason, fo pa sa. Hein ? Pa bezoin. Rougay ? Hein. Mé pou fé kari volay, bon, apré, pou rougay apré. Ah, rougay apré. Bon. É la, i fé lo rougay graton. Hein ? Mèt lo zinzanm, piman, de sèl, avèk lay. É zinzanm solman. Dakor. Ouais. Hein ? Putain, là, là. É la, donk, ou razout lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm. É la, i fo bien azouté. Ah ouais. Eh, ou voi kan in moun i tourn lé zépis dan lo marmit la, sé la ou koné si lo boug lé kuizinié ou pa. Hein ? Sé sa, hein ? Oui, sé sa, ouais. Hein, sé lo kou d'min. Bien, ouais, ouais. Hein, lo kou d'poigné, alor, hein ? Ouais. Kou d'poigné. La, rajout in ti pé lo tin dedan, hein. Lay, zinzanm, na de sèl dedan ? In ti pé sèl dan lo, kan ou la krazé, la. Lo lay, ouais. Apré, nou rajout in ti pé su la fin. Voilà. Rajout lé tomat. La, nou rajout tomat dedan. Mèt pa bonpé tomat, sa bien mèt in ti pé. Sa fé in rougay, dan in rougay, mèt in ti pé, ouais. É aou, dan rougay, mèt safran oubien mèt pa safran, ou ? Si, mèt safran. Mèt safran, alor. Ouais. Ah bon. Non, parske si Freedom, banna i fé in polémik aktièlman, kisa i mèt rougay, i mèt safran dan rougay, i mèt pa. Ouais, i mèt pa, épi i mèt, ouais. Ouais, sa i dépan dé réjion. Bah. La, ou fé in ti sos kréol konmsa. Ouais. In ti sos kréol mèm, i apèl sa, non ? Bah, kréol mèm, sa. Ouais. Sé in ti pé la mèm baz pou fé in kari poison ? Parèy, parèy. Parèy, parèy. Hein ? Voilà. Sa i mijot in pé. Sa i mijot. Sé bon, alor. La, sé lo safran, hein. Safran. Safran ou kurkuma, kurkuma. Ouais. Voilà. É donk la, ou pé rajout in poison dedan, i fo kui ali parèy. Ou pé rajout in ti pé poulé bien frit avan, i fé in kari, tout lé parèy alor, hein. La baz i shanj pa. I shanj pa, parèy. I shanj pa, hein. É la, ou sa rajout graton dan in instan, hein. Ouais. Ah, ouais. Néna inn i avann laba la, hein. Ou avann ou la, hein ? Ah, bah oui, i fé pou ke la rokor. Hein, moin lavé in kamarad té apèl Avann. Ah, té in bon marmay. Té in bon marmay, ouais, té in bon marmay. Ouais, té in bon marmay. Ouais, bon marmay mèm, ouais. Eh, mé par kont, la, mé sa mèm, lo problèm, li mèm, li, sa, ouais, ouais, lèspèr. Lèspèr, oui, lèspèr. Sa mèm, la mèt desou. Oui, non. Ouais, de voir mourir. Eh, fo tourn ali, sé vré, fo pa lès ali brilé, hein. Hein ? Ah, nou rajout lo graton dedan. La, nou rajout lo graton dedan. É sa, tout sa graton la, la, sa ni pti, sa. Bah. Sé rédui bien, sa, non ? Bah, rédui bien, i fo tourn in pé, ouais. Ouais, fo tourn in pé. Ouais. Nou mèt in... É in bon rougay graton, i fo kronm in ti pé, oubien i fo pa i kronm ? In ti pé mou. Fo in ti pé mou ? Ouais. Hein ? É ou pil pa in pé dan pilon, ou ? Non. Parske néna in kou Bernard shé nou la fé in rougay graton, li la pil in ti pé dan pilon apré. Bah, ou la tout dedan. Bah. Voilà. Hein ? Sé konmsa, ouais, ouais. François, sé in afèr ou manz sa, rougay graton la, ou ? Ah, mi ador fé sa. Ou ador fé ? Mi ador fé sa. Ah. Mé promié foi, mi oi i mèt safran dedan. Hein ? Épi promié foi osi, pa promié foi, mé i kraz pa. I kraz pa. Sé pou sa mi vien di ali, ala, èske i kraz in ti pé dan pilon ? Ah, moin, i kraz pa, i santi mou apré, otomatikman. Non, mé va ni mou. Ouais, ouais. Moin, mi préfèr kan lé kroustiyan. Ouais, ouais, ouais. Kan ou kraz, i devien kroustiyan. Koné konm in, bin, konm in rougay la mori. Ah, ouais, ouais. Ouais. Mé dé fason diféran. Bin voilà. Hein. Mé la promié foi, mi oi avèk, É la, kosa ou fé atann la, ou la ? Kosa ou gout la, non ? Sé lardon. Sé lardon ? Ouais. Ah, sa fé bouyir lardon. Ah ouais, la, sé lo koulèr, la. Mé la, lo kok osi, sa va, hein ? Bien, bien. I fo pa lès sa ba, li va sort dan lo marmit, li va kouri. É i rès la mèm. Non, mé la, ou koné la, kosa ou fé ali la ? Ou fé revenir ali. Pou sézi ali, non, ou fé revenir lo kok. Hein ? Ke lèksprésyon fé revenir lé kok. Hein ? Li koné pa li. Li koné pa li, li koné pa li. Fé vit, fé vit. I fo razout in pé dolo dedan, la. Fé vit, fé vit, avan i bril. Apèl pompié. É lé bon, la, voilà, lo kok la fine bien frit, la, non ? Voilà, fine bien frit. Ouais. É la, ou anlèv, ou tir tout dan la marmit, alor, hein ? Ou anlèv tout dan la marmit. É apré, koman sa fé, ou sa asézone ali tout de suit apré ? Bin, apré, mi asézone. Hein. Julie, ou la froi ? Bin oui. Ou shof do fé ? Tout à fait. Hein ? Ou vèy marmit ? Pour ne pas changer. Pour ne pas changer, hein ? É mèm la pat osi, lé bien frit, hein. La, li lé prèsk kui, la, hein, parske kan la po i sort dési konmsa, la, i vé dir ke li lé bien kui, hein. Voilà. Donk, i rès pi tro de kuison apré, la, non ? La poin tro de kuison parske sé in péi, sé pa in péi, hein, sé in moitié. In moitié péi ? Ah bon, dakor. In moitié péi, alor, sé bon. Ba, oblizé fé koman ? Mé bon, ou anlèv tout la dedan. Ou la rajout in pé zoignon dedan. La, ma la in ti pé zoignon dedan. La pa kan mèm arivé. Apré, moin néna ankor zépis. Ah, néna ankor zépis. Mé zoignon, tout demoun i koné. Oui. Hein ? Voilà, hein. Donk la, ou la rajout zoignon dedan, hein. La, ma mèt in ti pé zoignon. É lo lay, fine krazé ? Oui. Ah. Hein ? Zalimèt. Eh, lé lour, sa. Zalimèt ke shé ta baba. Eh, Kalou, lé lour. Kalou, ou di o pilon la, lé lour. Mé moin, lé lour konmsa. Eh, Kalou. Ouais. É lo Kalou, i tien lo pilon. Ah, donk sa, sé in pilon, alor ? Sa, in pilon, sa. Ah bon, dakor. Ah, ma té koné pa ankor. Eh, banna i kri amoin Kalou, mé amoin, lo Kalou, i tien lo pilon. Voilà. É ladan, néna lay, néna zinzanm. Néna zinzanm. Néna in pé d'sèl osi. Néna in pé d'sèl osi. É poiv, la poin ? Voilà, fine mèt dedan. Ah, poiv, ou la mèt kan ou la fé revnir o dépar, hein ? Avan. Voilà. Avan, avan, hein ? Voilà. É lo tin. É lo tin, voilà. La, ou fé, mélanz tousa bien. Ou va mèt in ti pé de la viann dedan pou k'li mélanz ali tousa. Ou la vi, hein ? Ou anlèv tout, mé ou lès in ti pé dedan. Hein ? Ou anlèv tout, mé ou lès in ti pé dedan. Si, ma lès in ti pé dedan. É donn amoin in ti pé lardon. In ti pé lardon. Voilà. La, ou la rajout lo tin dedan. Ouais, koman tann fim, ah, ou, madam la, la rajout lo tin dedan. La, lo lardon, tout de suite. Lardon in ti pé avan. In ti pé. Touzour in ti pé lo rès apré, hein. Voilà. Omoin, konmsa, lo mélanz lé bien omozèn. Konmsa i di sa. Bah. Julie lé arivé la, Julie, konmsa i di sa, omozèn. Tout à fait. Omozèn. Un mélange homogène. Voilà. I di pa in mélanz omozèn, i di homogène. Voilà. I di koi ? Un mélange homogène. Ah ouais, parske ou pé pa dir in mélanz omozèn. I pé pa dir in mélanz omozèn. Ah bon, ouais, ouais. Tiens, mé Julie i koné sa bien. Homogène. Ah oui, oui. Ben. Voilà. É la, ou koné kosa i fé, hein ? Donn amoin in ti pé tomat. Julie, vien oir ma di in afèr. Ah ben, Julie sa trap lo tomat. Ah, Julie, koi kan i ariv, si la fin konmsa la, mon noir. Hein ? Konmsa. Sé in fourshèt de kouto la. Ouais. É la, ou la mèt in pé safran dan lo tomat, hein ? Oui, eh, Julie, lé pa la promièr foi, hein, banna i rajout safran dan lo tomat, hein ? Ben, chacun a sa façon de faire. Moi, personnellement, je devrais mettre mon safran après. Mais c'est bien aussi de mettre les deux en même temps. C'est bien aussi. Bien sûr. Ah, d'accord, alors, ok, ok, ok. Hein. La, nou na linprésion lo kari lé fini, mé i mank in pé la viann dedan. É i mank bokou, oui. É apré, ou rajout lo viann. Voilà. Ou rajout. D'accord. Eh. Voilà. Kosa i ariv ? Kosa sa, sé pou koi ? Ah, sé pou lo grin, alor. Lo grin Soleil Réunion, alor. Donk, sa fé in pé zariko rouz, alor. Ah oui, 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 oui. Ah, dakor. Atann, atann, atann. Atann, mé bien, atann, bien. Ben oui, parske, eh, li lé présé, li. Eh, li la anvi lav lo grin Soleil Réunion dedan tout de suite. Ah ben oui. I fo atann in ti pé. Lot koté laba, ou la rajout tout dedan. La, ou la rajout tout dedan. Julie, lé apétisan, non ? Ah oui, c'est appétissant et il faut après rajouter les tomates et le safran. Apré, la mi masèr avèk tout ansanm. La, ou mélanz tout bien. Apré, ou mèt tout lé zépis, voilà. Et nou présiz, kan li la fé frir sa viann, li la fé frir tout sa viann dan la mèm marmit, hein. Ouais, ouais. Li la fé tout dan la mèm marmit, li la mèt tout la viann an mèm tan é li la fé frir, hein. Tout an mèm tan. Li la pa fé pé par pé, sé tout an mèm tan. Mé bon. Par kont la, oua koman i fé in kari kok lardon zoliv, hein. Lo lardon, fo pa fé frir ali. I fo fé revenir ali bouyan, bien konm i fo. Apré, fé gout ali bien. É di moman lo kok lé bien, bien roz, bien, Dakor. Donk lo lardon, ou mèt ali tèl kèl konmsa, san fé frir ali pou otan, hein. Apré, sa fé frir. Dakor. É la, ou rajout in ti pé dedan, hein. Eh, lé pa mové, kok o lardon, hein. Il faut essayer. Ouais, ouais, ouais. Ah, ou koné lanti Silaos o lardon, hein ? Ah oui, nou la gouté, té trè bon. Mé moin, mi èm bien manzé èk do ri, hein. Mi manzra pa li tèl kèl konmsa. Parske laba, la spésialité, sé in bolé, hein, de lardon o lanti. Voilà, maman, lé trè bon, mé si ou la fin, la manz èk in bout de pin oubien do ri, hein. Voilà. Bien, sa, mèt lo tomat. La, ou va rajout lé tomat dedan avèk lo ti pé safran té rès dedan la, hein. Voilà. É dan in kari konmsa, kok konmsa, zot i mèt pa bonpé tomat, zot, hein ? Non, i mèt pa sa. Mèt pa bonpé tomat, hein ? Voilà. Apré, nou rajout lo rès ladan dedan. Rajout lo rès dedan. Apré, nou va lo zoliv san grin. Lé zoliv san grin, sé apré alor, hein ? Apré, dèrnié. Lé bon, ok. Hein ? É ou fé rajout lo grin dedan, alor. Bin. É dan lasézonman la, kosa ou mèt dedan ? Mèt lo tin, lay, zoignon. Sé tou ? In ti pé d'sèl ? In ti pé d'sèl dedan. Ouais, poiv, i mèt pa dan lo grin. Non, non. Mèt pa, hein. É la, kosa ou mèt dolo dan lo boit Soleil Réunion la ? Ah, pou gingn in pé la sos. Dakor, la, pou gingn in pé la sos, alor. Ah oui, in ti pé. Moin lé pa sa. Voilà, lo grin i fini laba. Hein ? É ou mélanz mèm, hein ? É lo kok i kraz pa la, hein, lé bon la, hein ? Bin, normalman, li fini kui, la, non ? Oubien fo kui in ti pé, la. Lès ali kui in pé. Ouais. Ah, fo lès ali kui in pé. Ouais. Parske i fo lo tomat la, lo zépis la, lé bien maséré dedan, kan li donn lo kuison la. Ouais. La, li mélanz, lé bien maséré avèk la vapèr de fé dosou. Dakor. Bin, hein. Mé bon, mé nou va atann, hein. Ah, nou va atann, hein. Atann ankor in ti pé. Sé pa pou lontan, hein. Alor la, kosa mi sa fé èk sa, mi sa mèt sa sur le feu pour pouvoir chauffer l'eau, pour pouvoir incorporer après de l'eau dans son cari. Ah. Mé èske zot i pé fé in plas pou la ti marmit, s'il vous plaît ? Déza, nou mèt in ti pé dedan. Lé fré, hein, lé pa sho, hein. Hein ? Lé fré, sé sa, hein. Ah, i fo mèt dolo sho dedan, hein. Dolo sho. Mèt dolo sho. Bin, sé pou sa mi di, i fo ke mi shof ali. Dakor, alor. Ah, bin, mèrsi, sé zanti. Vaneur, où es-tu ? La bezoin de ou, la ? Ah. Michel, Michel, ti vann, non ? La bezoin in vaneur ? La bezoin le vaneur. Le vaneur ? Le vaneur. Le vaneur, bien. Le vaneur, bien, oh. Hein ? Sa, le vaneur. Ou rann out vann. Hein ? In vaneur la oubli sa vann. Un vaneur sans sa vanne n'est pas un bon vaneur. Ouais, c'est pas un bon vaneur. Koné. É voilà, la, sa i kui in ti pé. La, sa i kui dolo dedan pou la, sa i kui in ti pé. Ah, sa i razout in ti pé dolo apré, hein. Sa, mi èm pa tro. Mi èm pa tro koi, hein. Ouais, kan i vann lé... Ah, kan i vann konmsa, lé pa bon, hein, parske apré, néna dé ti sann, hein, dé ti partikil, voilà. Dé sann, oui. Dé sann, hein, i risk de rann, ou, mé pétèt ke sa i donn bon gou osi, non, ou koné pa, ou ? Bin, pétèt osi. Alor, de tout fason, i tié pa nou. I tié pa nou. Voilà, voilà, hein. De tout fason, tout sak nou respir, tout sak nou respir, bin, ou koné, hein. I tié pa nou. I tié pa nou. Hein, mé atansion, la, défoi, la, vo mié pa tro bien respiré, hein. Ah ouais. Vo mié la koup respirasion défoi, hein. Ah oui, hein. Ouais, ouais. Lé térib. Lé térib. In pé afimé, fatig lé zié, mé oui, i fé. É mi pran sa pou in tronpèt, la, ankor. Hein ? Li kalkil sa, sé in tronpèt, sa i fé la mizik osi, la. Hein ? Li zoué sou gitar, mé la, sété li zoué, hein ? Bann dalon, la. Dalon, lé polivalan, polivalan. Polivalan, polivalan. Toujour, toujour in solision pou mèt dofé. Hein ? Ah bon, mèt dofé. Bon. Sa bann dalon, la. Mi shant mon séga, mi dans maloya, sa mèm mon dada. La vi lé pi parèy konm in irondèl, la fine kas la zèl. Tou lé zour, moin pri Létèrnèl pou donn amoin fors la pou avansé. Tou lé zour, moin pri Létèrnèl pou donn amoin fors la pou avansé. Mi dans maloya dada. Ti pé mon séga. Mi dans maloya dada. Ti pé mon séga. Mi dans maloya dada. Ti pé mon séga. Mi shant mon séga, mi dans maloya, sa mèm mon dada. La vi lé pi parèy konm in irondèl, la fine kas la zèl. Tou lé zour, moin pri Létèrnèl pou donn amoin fors la pou avansé. Tou lé zour, moin pri Létèrnèl pou donn amoin fors la pou avansé. Mi dans maloya dada. Mi dans maloya dada. Mi dans maloya dada. Mi dans maloya dada. pé dou la, hein. Pé dou konmsa, hein. Apré, mi mèt mon zoliv san grin dedan. Zoliv san grin. Ou présiz san grin, parske si na le grin, lé pa bon. Ah, si na le grin, apré, na marmay, défoi, ou koné pa, i gingn pa manzé, épi, ou fé mèt san grin, ouais, konmsa, ouais, banna i gingn bien manzé. Mé bon. Par kont, mèm si lé san grin, té la, nou manz le grin, nou, hein. Hein, nou manz le grin, té la, la, nou, ouais, té la, la. Sé La Rényon, sé La Rényon. Hein ? Ah oui. Ouais, ouais. Ah oui. Le jeu de mots est trop bon. Eh, lodèr piman lé for. Ah, i rant dan le trou de né. La, i vé dir, eh, banna di fé atansion aou, parske aou kan ou fé piman la, hein, lé danzéré. Jean-Claude, mi mèt zis, man. É sa, rougay tomat, sa, rougay tomat la, lé vèr, lé vèr avèk piman. Rougay piman. Sé rougay piman, sé pa rougay tomat, sa. Sé rougay tomat. Ben, akoz tomat, na plis piman ke tomat. Ah, ben la, mi mèt zis pou moin, donk, zis la, alor. Ah oui. Ah, dakor, alor, lé bon, lé bon. Mé apré, talèr, kan ou gout, ou voi koman lé. Ah, i mèt lé zoliv, alor. Dakor, alor. Hein ? Ah, di pa tro vit, parske kan i ariv la, lé zoliv, hein. Oui. Lé zoliv san grin. Voilà. San grin. Voilà. Bon. Donn amoin lot. Voilà. É la kantité dé zoliv, ou doz ali konmsa, ouais. Non, mé lé kalkilé pou dé kok mèm. Dé bokal, konmsa, hein. In kok, in bokal. In kok, in bokal. Dézièm kok. Voilà. Dé bokal. Dézièm bokal. Dé bokal. Dé bokal, dé boko. Ouais. Anfin, mi koné pa, moin, défoi, i di in bizal é dé bizou. Bah. Hein ? Ben. É apré, ou koné, in bon kari kok avèk zoliv, la, i fo pa kontan manz sa pou lé zoliv, hein ? Non, i fo pa, i fo pa dèyèr. Fo pa dèyèr. Non, non, i fo manz tro lé zoliv tout de suit. Sé pou sa k'i fo dé boko. Voilà. Parske néna in boko pou in kok. In bokal. Dakor, lé bon. Nou la konpri, hein. Bann domoun i gard anou la konpri k'i fo mèt in bokal par kok. Voilà. Voilà. É la, dolo sho a koté touzour, parske ou kan ou razout in ti pé dolo, la, ou mèt pi la. Mé kan ou razout dolo, ou razout touzour dolo sho, hein. Mé la, li lé déza kui, la, lé bon, la. La, lé bon, la. Lé zoliv, pa bezoin fé kui lontan, sa. Sinon, la viann va krazé. Lé zoliv, pa bezoin fé kui lontan dedan, li. Zoliv, non. Non. Avèk la shalèr, lo kok andan, et cetera. Ah, ben, in instan, li la fine kui avan lo lardon. Ah bon ? Voilà. Ah, lé bon, la. Ok. Sé sa, lé bon, hein ? Oui, voilà, lé bon, rougay tomat. Anfin, rougay piman, pa rougay tomat. Ah oui, gard la koulèr vèr. Dirièm rougay tomat. Non, non, sa, sé lo piman lé for. Ah, sé lo piman lé for, lé pa ou. Non, ben. La, gout, ouais, talèr. Ah, sa, sé rougay tomat, nou sa bien manzé, moin, sa, hein ? Ah, ben, si bien manzé. Bon. Eh, dan piman la, kosa ou mèt ? De sèl, poiv, de sèl, poiv, de sèl. Poiv, in ti bout zinzanm. De sèl, zinzanm. Piman, de sèl, zinzanm. Sé tou. De sèl, sèlman, sé tou. Ah, sé tou. Sèl, zinzanm é piman. Zinzanm. É bonpé piman. É apré, ou kraz tomat, ou mèt dedan. Bon, pa in ta piman dedan. Lès amoin fé pou gout. Ouais, mi lès aou fé pou ma gouté. Ouais, ouais. Hein, hein. Zoli, zoli. Fo lès mizoté in ti pé. Ah oui. In ti pé. Oui, oui, ankor in ti pé, parske bon, lé zépis pankor bien rant dan la viann. Oui, apré, sra bon. Lé déza kui, par kont, hein. Lo poulé lé bien tann, lé déza kui. Mé kom la, li vien mèt tout lé trik dedan, donk lès masèr in ti pé. Dakor. Bon. Mé aou fé kui osi manzé, ou ? Ah, ben oui. Ouais. Aou fé kui an semèn, mésyé i fé kui dimansh ? Ah non, pa ditou. Pa ditou. Ah, moin, sé la semèn, lo dimansh. Toultan, sé ou ? Toultan, sé moin. Lo week-end, mésyé i fé McDonald's. Ah bon, mé la di, fé pa la pub dan Kanal Austral. Plasman de produi. Voilà, excuse. Kan ou di McDonald's, i fo osi de tanzantan ou shanj in ti pé. Non, li manz pa salé. Oui, tout, lo pin, an fin de kont, lo pin amérikin, sandwich, tout sa la. Li manz pa de pin. Koman i manz pa de pin ? Wa, sa la, rienk dori, lo grin, la viann. Dori, lo grin, la viann. Tou lé zour ? Sosis boukané, volay. Sosis boukané. Mé tu vois, on a fait, mé tu vois, on a fait, il a raison. Sa, sé lo bon kréol, sa. Il a raison. Sa, lo bon kréol, sa. Voilà. Voilà. Tout sa, nou sa annuiy anou, pou alé manz dopin tou lé zour. Non. Nou, nou na dori. Voilà, nou manz dori. Soleil Réunion. Ouais, ouais, ouais. Soleil Réunion. Lo grin Soleil Réunion. Ah. Ou lé pa in ti pé mari osi, de tanzantan, ou ? Non, non, moin, ou koné mari, koman i lé ? Ou koné mari ? Oui, parske moin, toultan, hein, ah, parèy, ouais, banna lé akro de Soleil Réunion. Voilà, voilà. Voilà, akro de Soleil Réunion, hein. Ok, alor, ben, mi lès azot fini, hein, parske dan in ti linstan, nou pas a tab, non ? Ah oui, tout à fait. Hein ? Bah ouais. Bah ouais. Voilà, lé bon, ouais. Oui, lo ri fine mèt o fé. Fine mèt dori o fé ? Ah ben oui, parske la, lo kari lé bon, lo grin lé bon, lo rougay talèr, hein. Mé i mank zis lo ri pou voir, la. Mèt dori fine mèt. Ah ben, lé bon, lé bon. Koko la mèt dori, ah, pa de problèm. Hein ? Lé bon, ben, linstan nou pas a tab, alor. Lé bon, alor, ok. É la, ou parl de ri laba, la, hein ? Oui. Paré ke sé ou la mèt lo ri o fé ? Oui, sé, ouais, ouais, lé bon, lé bon. Oui, sé moin. Oui, sé ou la mèt lo ri o fé ? Oui. Ah. Elle est témoin. Kisa, Coco est témoin ? Elle était à côté de moi, oui. Ah, dakor, bon. Donk, èl pé dir aou. Hein, é ou koné tout kalité de ri la, La Rényon ? Parske mi ésplik aou in afèr. Oui. Lontan, nou té pa annuiyé, nou, hein, parske lavé in sèl kalité de ri, nou té abitié a mèt de ri o fé, donk nou té koné la kantité dolo té fo mèt dedan. Oui. Mintnan, avèk la kantité de ri la arivé La Rényon, ou la annuiyé parske shak ri na sa kantité dolo ki fo mèt. Lé vré ? Mé moin, oui, mé moin, mi fé konm mi té fé la kaz. Ma fé konm la kaz, an fèt. Non, mé i dépan, sé èske la lavé lo mèm ri ke nout kaz ? Non, sé pa lo mèm. É koman ou fé pou shanj dolo ? Non, bin, ma fé parèy la kaz, konm di. Ah bon, dakor. Donk, néna in shans sur dé ke de ri lé bon, alor, zordi, aswar. Bin, èl la fini voir, èl la di lé bon. Eh bin, kèske ou kroi, Coco ? Coco. Oui, moin la gouté, lé bon. Ou la gouté, lé bon. Ah, donk lo ri fine kui, alor. Voilà, la fine kui, èl la gouté, é èl la di lé bon. Mé fé aèl konfians. Donk, out spésialité, sé de ri. Ah non, pa rienk sa. Sé koi, alor ? Ah, mé mi gingn fé kui manzé kanmèm. Non, mé kosa, konmsa, ou gingn fé kui ? Ah, in pé de tout, mé bon, bann kari. Kosa ou réisi lo myé, alor ? Bann kari konpliké, tousa. Eh, aktièlman, nou antann sifri dom tou lé zour, tou lé zour. Èske i mèt safran dan in rougay ? Ah, kosa ou di, ou ? Non. Eh, bann Freedom la kopié si nou, hein. Anou, a fors de fèr la kuizine, mintnan mèm Freedom i fé la kuizine tou lé zour. Zot la romarké, hein ? Oui. Bin, hein ? Ah ouais. Mé non, i mèt pa tro de safran dan in rougay. I mèt pa safran dan in rougay. Si, i mèt, mé pa bokou. Ah, bin, ou vé pa mouyé aou la, alor. Voilà. Ou mèt in ti pé, ou pran in joker, ou la. Voilà, in joker. Ah, dakor, alor, lé bon. Pa bokou. Voilà. In ti pé. Voilà. Konm lalkol, avèk modérasion. Voilà. Dakor, alor. In ti pé safran. Voilà. Lé bon, hein. Par kont, dan in kari, ou mèt safran. Oui. Mé mi yèm pa tro safran. Ou yèm pa tro safran. Kurkuma, ou yèm ? Bin non, sé lo safran, sa. Ah ouais, dakor, alor, eskiz amoin, alor, lé bon. Eh, mé la, sa va, moin, la. Ok. Lé bon, alor. Mé mèrsi bien. Attention, nous allons goûter. Julie, sa gout son rougay tomat ? Oui, attention, on va goûter, hein. Hein ? I aranz la boush, sété bon. Konbava dedan. Excellent. Ou la mèt konbava dedan ? Non, ou va mèt zinzanm, piman, de sèl. É sa, Julie, trouv konbava dedan la, ya. La, mé bon. Non, mé ousa ou trouv konbava dedan la ? Ah, ben ça, c'est le gingembre, ça, alors. Ah, bon, dakor, alor, lé bon. Ah oui, mais c'est délicieux, hein. Sé lo zinzanm, i aranz. Ah, bon, ou na bien rézon. Lé bon, rougay tomat, té. Bon. Koman ou fé sa ? Mont avèk la min ? Lé bon. Ah, dakor, dakor. Eh, délicieux. Bilkoul tchiké. Kosa sa ? Rod pa, ou konpranra pa. Non, mi konpran pa. Non, mi konpran pa sa. Bilchouk, non, non, mi konpran pa. Mi konpran pa. Ah, délicieux, lo rougay tomat. Ah, lé délicieux, délicieux. Voilà. Délicieux. Ah, tchok. C'est bon. Sé bon. La, si ou pé mèt in moitié zoignon, sé bon. Pa dedan. Mèt in moitié zoignon dedan ? Néna dedan, é fo mèt tomat, si ou vé, mi mèt. Non, pa bezoin. Lès konmsa. Lé bon, i aranz la figir. É la, rougay tomat, koman lé bon, lé bien bon. Lé bon, lé bon, rougay tomat. Mé si li koman, la trouv bien bon. Hein, lé bien ékrazé. É i aranz la figir, sa ? Ah, c'est pas moi qui le dis, c'est toi qui l'as dit, hein. Landmin, kan ou lèv. Moin, mi fé zis ke répété sak ma la antandi. Oui. Oubien sosis frit dan la brèz. Oui. Voilà, avèk in rougay tomat a koté. Parske ou la fine vi, oui. Avèk in ri blan. Dis-moi. Ah, c'est délicieux, hein. Mé bon. Ah, kaf piman, pa piman. É la, kosa ou fé, ou sa mèt graton dan rougay tomat pou gouté ? Eh, momon, gard sa. I fé bav out boush, koman. É ouais, lontan, té fé de ri shofé lo matin, la, té mèt rougay tomat konmsa, té manz plis lo piman ke lo ri. Ah, déza, lé bien for, alor. Lé bon, lé bon. Tro bon. Ouais, bon degré. Bien bon, mé Zili, mintnan, pa tro for. Zili, zis lo ti degré k'i fo. Ah, tiens, ma gout apré. In ti bout. Ouais, mé in ti bout, la. Ma gout apré. Ben, nou vé fé in big up a la fami Viray, bann dalon, dalon koté Petite-Île laba. Ah, oh. É big up la team Métis, la fami Viray é tout demoun i suiv amoin, é big up bann dalon. Ouais, é big up bann dalon osi. Bann dalon. Big up Kanal Austral. Oui, big up Kanal Austral. Big up Jean-Claude Coindin, Julie é tout, ben, lékip Kanal Austral. François. François osi, ki lété la, ki lété bien zanti. Voilà. É banna anba i shant avèk zot la ? Bien sûr, fé lo kèr. Voilà, na lé krapo anba, i fé lo kèr. Shant in kou avèk banna la. Shant koi ? In ti morso. Ah, ou shant tout morso. Ben, ke pa ke sak ou vé. Oh, granmèr, granpèr, mi koné ke zot la viv dan la mizèr. Mé eskiz amoin si zot di mi plèr, mé zot i koné mi na in gro kèr. Dousa zot i lé, mi koné bien ke zot i vèy si nou. Mi koné osi ke zot i èm anou, mé la soufrans dan nout kèr i mank pa nou. Ousa zot i lé, mi koné bien ke zot i vèy si nou. Mi koné osi ke zot i yèm anou. Mé la soufrans dan nout kèr i mank pa nou. É big up. Big up la fami Viray. Ba, marmit la fine pré. Hein, mont amoin in ti kou kosa i fé dedan, la. Bon, amoin, ma fé in kok o lardon, zoliv. Oui. Oui. Voilà. Voilà. Bin, lé bon, la, OK. Apré, ou la fé koi ankor ? Bin, ma fé rienk... Ou la fé rienk sa mèm ? Bin, ma fé rienk... Ou la dépas tout sa shomin la, rienk fé sa mèm ? Apré, néna rougay graton osi. Ah, mé ousa lé rougay graton, la ? Rougay graton, in gars, Julie, pas, ouais, in ti bout. Voilà. Avèk gro piman. Avèk gro piman. Ba. Voilà. Hein, sa sé ou la fé sa, non ? Non, non, non. Moin, ma la partisipé, lot kuizinié lé la. Lo kuizinié pa ti kashèt ? Ah bon, non, kuizinié la. Hein ? Dakor, alor. Lé bon, alor, OK. É apré, néna in rougay tomat, té la, ke ma la vi la. Kisa la fé rougay tomat la ? Sa ou fé rougay tomat la, hein ? Voilà, mèt piman, sèl, zinzanm. Lé bon. Konbava. Konbava. É sirtou, sirtou tomat. Sirtou tomat. É ou la mèt konbava osi, di la vérité, Esther. Oh, té ou sa trouv konbava dan la ou la ? É la, dan son posh, in morso konbava, i mèt dedan. Ah, néna in morso konbava dan son posh, ah, ou koné. Julie i koné tout zafèr sa, ou koné. Alé, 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 di amoin la bin. Alé, la tro bon. Té délisié. Ah, délisié, lé bon, la. Bon, bin, OK, alor, ah, ou la trouv pa fé ? Trè bon, trè bon, trè bon. Ah, ouais, ouais, ouais. Égzaktoman konm i fé. Konm ma bézoin. É konm i fé osi. Ouais, ouais. Eh, de tout fason, ah, ma kaméra la fé. Mé zis, bon. Oui, oui, ma vi, ma vi. Ah, ti kalou la. Bon, bin, alon manzé, alor. Ou sa manzé ? Ah, bin oui. Alé, alon manzé, tout le monde. Alé, nou pas a tab. OK. Kosa ou fé la ? Moin, mi fé atansion de si néna danzé. Ah bon ? Mon péi an danzé. Donk, ou mèt in kask. Mi mèt mon kask. Lo kask lé troué ? Bin oui, pou gingn lèr. Ah, dakor, alor, OK. Épi pou moin alé osi, si mi sa la plaz. Hein. Konmsa, mi gingn kodenn. Ah, dakor. Tu vois, si mi sa, mi koné mintnan lèkspresion bronzé avèk in pasoir, la. Voilà, la, mintnan, mi koné sèt èkspresion-la. Ou néna in ti mo a dir ? Moin néna in kamarad de Grand Bois, i pas, ouais, bonjour, Jean-Claude Wenda. Lé bon, alor. I apèl Jules Allemand. Jules Allemand. Ou la son otorizasion ? Bin, li la fine di amoin. Ah, li la di amoin, pas lo bonjour. Big up Kanal Austral. Big up à tous. Lé bon, alor. Voilà. Dakor. Jules Lallemand. Lé bon, alor. Nou fé in ti koukou, alor. OK. Ah oui. Ékout, ou néna in rir, ouais. François, ou la vi sa ? Pli vré ke vré. Pli vré ke vré. Pli vré ke vré. Ah, moin sa. Koko, ou gingn pa fé konmsa, ou ? Non, mé non, ou gingn pa, ou gingn pa. Sé mon tanpéraman. Sé bien. Sé mon tanpéraman, voilà. Refé, oui, moin la touzour été konmsa. Refé, refé, refé. Ah, ou di, ah, refé ? Bin, refé in kou. Mé sa, i fo lé sos. Ah, non, mé... Sé démarkab. Non, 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 non. Lé bon, lé bon. Bin, mi sava, moin, alor, mi lès azot, alor. Non. Lé bon. Mi lès azot. Nou artrouv la proshèn foi, alor. Lé bon. Alé, à bientôt, hein. Mèrsi. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.